Sou, an hei si mer nach ëmmer virun der groussaarteger Nazi-Fabrik. A mir sollen ons elo e Wee doranner sichen. Dofir war scho rëm esou e schäiss Panzerhond, dee wou mech gesackt huet. Mir hunn eng Pistoul mat Schalldämpfer. Ech géing soen, mir packen dat heiten, ne? Da géing ech soen, vill Spaass beim Nokucken. Sou, wou musse mär da lo hin? Hei eropper, ne? Hei eropper, hei eriwwer. An ons da sou gutt wéi méiglech uschläichen. Putain, et sei vill Sprengstoff hat deen do an der Mall. Putain, net scho rëm, gell? Féck dech, du schäiss Déier do, gell? Féck dech, Mann! Putain, freck! Geet dach! Ech ka mer dat virstellen. Oh, putain, et wonnert mech, dass nach keng Zaldoten hei sinn, gell? Wéi vill Sprengstoff hat deen an deem fucking Auto do dranner? Sei sou gutt wéi alles zerstéiert, gell? Dohanne war e Géigner. Sou. Air Force Commander. Gutt ze wëssen. Ech mengen, deen ass och net esou gutt. Oh, hei leien iwwerall Läichen dozwëschent. Oh, tja. Net de Kapp verléieren. Venus, nächster Halt Venus, putain. Hei waart iergendeppes op eis. Sou. Tja, ech mengen der Kolleg huet et iwwerlieft. Hanggliding. Putain, wéi déi ausgesinn. Déi komesch. Deen heiten, dee schéngt esou e bëssen a Gedanken ze sinn. Wat hu mer hei? Kréie mer eigentlech fir op déi do Waffen och Schalldämpferen? Dat wär natierlech zimmlech cool. Natierlech net. Wéi war och? Dat hat mech jo wierklech. Gëtt de Schalldämpfer fir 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 d'Handgranat? Putain. Oh putain, déi Monster zermécht de Sprit bei mir am Mo. Heavy Ammunition, cool. Zigarettchen ausgedréckt a weider geet et hei. Hei hu mer nach Munitioun. Anscheinend ass d'Munitioun vu Wolfenstein gesponsert. Ech fannen dat zimmlech cool. Merci Wolfenstein, déck fein, dass der mer esou laachen aushëlleft. Ah, mäi Bee krazt. A weider geet et hei. Esou. Oh, halt deng Maul, dat bësse Feier wäert der jo näischt ausmaachen hei. Oh, dat hei gesäit scho rëm no sou enger fucking Kaz, äh, no sou engem fucking Panzerhond aus. Ech, nee, et ass kee Panzerhond, et ass eppes aneres. Au, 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 au. Hal op domatter. Béise Roboter, au. Hal op domat. Boah, soss geet et awer nach, oder? Okay, okay, okay. So. Ech mengen awer och, hä? Okay, lo war mer anscheinend net hart. Ech hätte keen net matkritt, dass mir lo hei sinn. Wat ech och natierlech gutt fannen, e bësse Panzerung hei vum Roboter mathuelen. Do läit nach e Stéckchen, do läit och nach e Stéck. London Nautica, Main Hall. Sou. Oh oh. Oh, natierlech wëssen déi, datt ech do sinn. Komm, den do fitt elo futti. Natierlech net. Putain, lo grad ass se nach déck séier gefreckt, gell? A lo, lo muss ech mer hei erëm een ofméien. Äh. Bon, okay, ech muss vläit e bësse méi schlau ugoen elo. Well esou vill Munitioun hunn ech och net heifir. Sou. Nimm dies, nimm das. Nimm eine kleine Handgranate. Quick Regeneration, cool. Weltraum und Geometrie. Ja, éischter Käpp déi wou platzen an a Krich, ne? Sou. Hu mer do hannen en MG oder wat? Ech mengen dat huele mer ons mol fir géint dee fette Roboter ze kämpfen, falls deen iwwerhaapt nach lieft. Putain, den ass jo iwwerall, gell? Sou, eng Schlupp Monster an da geet lass. Oh Gott, ih. Ech mengen net Salut. Okay. Ah, dat do ass jo mol nice! Marksman Rifle. Cool. Ech mengen mir huelen déi, déi do kënne mer hei leien. Woah, gäile Schäiss. Sou, a weider geet et. Enter the maintenance section. Enya mention the maintenance section. Top of the moon dome. From there maybe I can reach the elevator shaft and find a way up to the top. Ok, ma ech géing soen, dat probéiere mer da mol. Dat misst jo ganz duerwe sinn. Oh, dat gefält mir guer net, gell? Zum Gléck hu mer esou e flott Snipergewier hei. Wat ass dat? Oh, nee, nee, nee! Wéi ech déi Kackdénger do haassen! Ah, natierlech ass mäin Marksman Rifle schon eidel. Komm mal hinner, wou bass de? Ah, déi hänkt do uewen, déi domm Sei. Heavy Ammunition. Fresse halten! Ass dat net iergendwou déi cool Foto wou ze um Mound stinn? Nee? Ah dach, do sinn se jo. Bon, mussen eis ewell hei erop anscheinend kämpfen. Hätt ech dach nëmmen d'MG matgeholl. Mee da blos dach deem säi schäiss Kapp do ewech, gell. Putain, ech hu keng Munitioun méi fir näischt hei. Mech verarschen. Gesondheet. Sou, tschack. Quick Draw. Gefällt mer gutt. Dat heescht, elo weess de z'amuséiert, d'Waff oder wéi? Au, nee, hal op domatter. Au, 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 au. Dir hutt dach souwisou keng Chance géint mech. Ech heeschen PJ Blazkowicz, okay? Zemools net esou Mondschwuchtle wéi dir. Sou, hei misst de Lift sinn. Nee, iergend esou eppes. Wat man hei nach? Dual Wield Shotgun, okay. Weniger Kriminalität in Quarantänevierteln. Laut Polizeiberichten gibt es immer weniger Kriminalität in den Londoner Quarantänevierteln. Für die Quarantäne lebenden Be für die für die in Quarantäne lebenden Bewohner ist es auf der Straße mittlerweile sehr sicher, sagte Polizeidirektor Bruno Winkler. Die Anzahl der Mordfälle befindet sich auf einem historischen Tiefstand. Er fügt hinzu, dass die gute Behandlung von dass die gute Behandlung der Bürger durch eine neue Regierung positiv auf die anständigen Bewohner der Stadt ausgewirkt hat. Wir erleben außerdem einen Aufstieg eingegangener Meldungen über abweichlerisches Verhalten sowohl von Nachbarn als auch von Familienmitgliedern. Ok, interesséiert mech absolut iwwerhaapt net. Firwat liesen ech dann? Fresse, kuck dass de ewech kënns, Kack, Kackbohn. Sou, wat geschitt elo? Ass rëm sou eent. Kuck dass de elo net gewënns. Ah béis, lo krut ech iwwerhaapt näischt mat wat s'au gesot huet. Äh. Putain, wat ass elo mäin, meng Missioun hei? Muss ech erëm ganz erof, oder wéi? Oh, Misär. Nee, déi do wëll ech net. Komm, lafe mer hei. Hei. Munitioun. Quad. Sou, elo musse mer dohinner. An hei erof, an do misst iergendwou eppes sinn. Ah, do. Also du bass da sécher méi, méi wéi domm, gell? Oder ech sinn deen, wou méi wéi domm ass, ech weess et net. Fäerts da vu ganz héif erof, gell? Cool. A wou ass déi? Ah, do. Ech muss awer elo mengen ech ganz erof goen hei. Munitioun mathuelen. Hu mir nach méi? Nee, nee, nee. Kann ech gebrauchen? Kann ech och net gebrauchen. Mir mussen do iergendwou hinner. Hä? Okay, iergendwéi. Wou der Däiwel muss ech dohinner? Rop, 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 rop. An hei geet awer net méi do. Do muss ech wahrscheinlech eriwwer. Oh Gott am Himmel. Hei rop, do ropper. An do uewendrop muss ech kommen. Mee do ass awer freckt. Wéi kommen ech dohinner? Ech elo ganze Wee hei ronderëm lafen, oder wéi? Zack, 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 zack. Ja, hei ass nämlech och rëm futti. Wéi net futti gefuer ass, ass déi aner Fro. Nee, okay, esou eriwwer sprangen geet natierlech och net. Hei kënne mer nach Gesondheet huelen. Äh, wéi kommen ech doropper? Ok, mir hunn hei en technesche Problem. Vläicht muss ech och hei iwwer déi iwwer déi déi Geländeren hei eriwwer goen. Nee? Dach, natierlech. Sou. An dann hei. Ah, okay. Okay, okay, okay. Muss mal erëm weider. Ja, wéi? Wollt, wollt, er, wollt er eppes soen? Ah, du wëlls och eppes soen. Hei, wann ech Gift an do. Wann ech Gift. Ah, du wëlls och nach eppes soen. Wann, ass doch kee Problem. Wéi, wéi war dat? Ech, ech... Du, du, du wë... Putain! Dass ech Land gewënns hei. Bingo. Do. Zip. Bam, a voll op d'Féiss. Ah, meng Féiss, deet dat wéi. Aua, aua, aua. Marksman Rifle, hunn ech 10 Kugelen. Wow. Ech kréie mech net méi an. Jo, ma souvill dozou. Souvill dozou. Muss ech elo doriwwer sprangen? Nee, wat, wat sprangen ech hei ronderëm? So, elo klamm der op, du bass jo... Dat do kenne mer dach. So, klamm rop, Pussy. Merde, wéi eng Waff hunn ech lo? Jo, ech hu mer déi doten. Wann, wann, dann hunn ech... Ah, déi hunn ech schonn, okay. Okay. I have a bad feeling about this. Do is that anything? Ech gesinn. Better stand on the counterweight. Äh, waart, lo muss ech iwwerleeën. Äh, äh. Soll ech hei drop stoe bleiwen? Ah nee, hei ass, hei ass Counterweight, okay. Tja, ech mengen fir déi do ass et net esou gutt ausgaangen. Net esou glimpflech. Mir haten awer och Chance, dass mer net géint de Plafong geflu sinn ewell. So, an hu mer nach esou e Portal. think I found something. What do you see? Ancient artifacts, highly technological in nature. Parchment. Looks like Hebrew. I think the Nazis are trying to reverse engineer all this stuff. Are there any identifying marks? Dot? You should. Dog, Abel, apostrophe, Abel, Tara, space, yoke item, Charlie, Hal, Uncle Dog. Might be something in our archives, Anya. See if you can find any references to Dot Yishud. Will do. Be careful out there. I like her, Blazkowicz. Good catch. Be sure to bring as much of this Dot Yishud stuff as you can carry. Will do. Ok, een ass op Hebräesch, ech weess net wat dat sou am Recht ze dinn hunn, mee Ancient Weapons, wat soll dat sinn? Komesch Würfelen. Wat hu mer hei? Ech muss hei esouvill matgoe loossen wéi ech kann, mengen ech. Fannen in the London Nautical Laboratory for Reverse Engineering. Keng Ahnung wat dat soll sinn. Esou gutt verstinn ech déi dat Kauderwelsch och rem net. Verweigert. Hm. Da muss de Führer awer net zefridden domatter gewiescht sinn. Als eine der wichtigsten Persönlichkeiten im Feld der Informatik war Dr. Ernst Brandt der Erfinder des ersten KI-Systems, das im Panzerhund, eine von General Strasses Kriegsmaschinen, zum Einsatz kam. Nun hat er seinen Blick fest auf die nächste Herausforderung gerichtet: die Herstellung der gescheitesten nichtmenschlichen Intelligenz aller Zeiten. Solch ein künstliches Wesen würde der Gesellschaft eine Menge Vorteile eine Menge Vorteile bieten, sagt uns der freundliche Wissenschaftler bei einem Treffen in der neuen Schule der Informatik in Brüssel. Vor allem, weil es uns helfen könnte, die Unterschiede zwischen anständigen Bürgern und dem Rest zu automatisieren. Ein wahrhaft reizvoller Gedanke, der General Strasser dazu veranlasst hat, Brandts Forschungsprojekt mit zahlreichen mit zusätzlichen Geldern zu unterstützen. Hm. Also alles iwwer d'Computere lafen ze loossen ass och net esou eng gutt Idee, well egal wéi gutt Computere sinn, Se kënne jo awer ni dat, wéi soll ech soen, dat Bauchgefill vun, vun engem, oh putain, dat hoert Greps do, vun engem Mënsch nostellen. Sou, ech géing soen, mir mussen elo hei op de Knopf drécken. Cool. Kann ech mat deenen eppes maachen? Natierlech net. Hei ass eng Leeder fir raus. Hei ass nach esou en Charger. Kann mer mol hei oplueden. Sécher keng seng schlecht Idee wier. Da klamme mer hei mol erop. An da kucke mer mol, wou mer hei rauserkommen. Ah, waart, ech muss hei, mengen ech. Okay. Äh, hallo? Okay, muss ich das ganze Ding ins Lenker starten? Ich weiß, dass es dumm ass, hier Leederen ze klammen. So, da ass déi super Schutzplatte do erofgefall. Da kucke mer mol, wéi et mat dem Rescht geet. Ginn ech mer déi Maschinn elo krallen oder wéi? Natierlech! Hahaha, huet mer eppes méi Fettes geholl. Sou, du muss just kucken fir den Wurscht eropgeluet ze kréien. Hei war jo eng Ladestatioun, nee Ladestatioun déi war hei ënnen. Ah déi ass scho komplett geluet. Cutting mode, cut thin material covers, ok. Ok, esou schéissen ech domatter. Ah, Shooting and Cutting Mode. Nee. Nee. Mussen dat esou Dénger sinn? Bei deem hei geet net. I see a small plumbing channel behind the north wall. Look for some form of access point near the floor. Schéin. Äh. Ech soll lo iergendeng Mauer hei duerchdéngensen. Jo, dat ass scho gutt. Ech, ah, do, okay, okay, okay. Sou, ech wetten déi Ränner si guer net waarm. Ech mengen mir schalten lo mol erëm op Schéissen ëm. Hoffe mer jo mol. Also ech einfach eropper schéissen oder wéi? Und tschüss. Ah, ich muss noch umschalten. Die Waffe gefällt mir. Hauptsache ich kriege dauernd so dick geil Prototypen rein. So. Sou, gëtt mol gespäichert. Sinn ech mol gespannt, wat hei op eis waart. Äh, dat do héiert schon guer net gutt u, gell? Dat huet schon verdammt vill Bewaffnung un. Wéi cool hunn ech dat Kackdéng hei ëmmer nëmmen 10. Okay, hei hu mir jo mol d'Hangaren. Open the hangar gate. Ech wéilt gär wëssen wéivill Leit hei elo sinn. Sou. Fuck, nee, nee. Psst. Psst, du bist net hei. Psst, oh, natierlech. Wat kommt da raus? Fuck! Ich muss als ich den... Okay. Okay, mir huelen erëm hei d'Maschinegewierer. Kënnt se mol keng Verstärkung schécken, dat ass gutt. Ah, schéin. Ech weess net, wéi laang se brauche fir freck ze fueren, déi Kackdénger. Anscheinend net esou laang, okay. Ëmmer schéin op de Kapp balleren, dann halen se och net laang. Sou, elo misst och elo hinüber sinn. An awer hunn ech... Ah, fuck. Ech brauch Mun Muni, Muni, Muni. Sou, wou ginn ech déi fuck Hangar? Déi opman, okay, do. Äh, komm schon, komm schon, komm schon. Wou, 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 wou? So Slav, ne? Du kriss mech net. So, wou soll déi Dier lo sinn? Ech muss ja irgendwo rop. Ech muss irgendwie do ropper kommen. Wéi komm ech do ropper? Wahrscheinlech vun do hannen, ne? Wahrscheinlech vun hei. Nee, vun hei net. So e bësse Gesondheet mol opsammelen hei. Laser Full Automatik. Béis, hört sech gutt un. Wou kommen ech? Wou der Däiwel kommen ech hei rop? Oh, lo huet se keng Batterie méi, wëlls mech verarschen? Ech wëllt gär wëssen, wou ech hei ropper kommen. Dat wär natierlech richteg hëllefsräich. Sou, mir hu lo bal deen hallwe Raum hei erkunnt. Mir wëssen awer nach net, wéi mer do eropper kommen. Hei bannendran net, nee. Do war lo grad eppes ugewisen. Ah, hei ass Enigma. Hanne geet och net weider. Ah, dat ass net méiglech. Och wann hei actionräich Musek am Hannergrond ass, nervt et mech awer. Huet se elo Eenzelschoss oder wat? So, ech wéilt trotzdem gär wëssen, wou et erop geet. Dat mécht mech esou fucking nervös, gell. Da geet wierklech nirgends erop, gell. Jay, wat, wéi war et elo scho méi? Notes, open the hangar gate. Ja, wow, dat weess ech anscheinend jo och net, hä? Ja, mee awer mussen e Wee do eropper fannen. Ech weess wierklech et frecken net wouriwwer mer sollen do eropper kommen. Vläicht hei, nee? Nee, natierlech net. Vläicht einfach iwwer déi Regaler hei, ech si mer net sécher, villäicht. Kommt schon net erop, oder wat? Oh, wat? Ech mengen, ech muss einfach sou laang iwwerliewen, ech si mer net sécher. Oh, wou kënnt dee fette Roboter do hier? Ech war do net seriö, gell? Boah, soss gouf einfach eens, ne? Ne, au. Ja, zerstéiert roueg déi eenzeg Dinger, wou der hutt. Jetzt hab ich zwou Waffen hei zerstéiert. Verarsch mech dach. Oh Gott, ech gi guer net eens de Moment, gell? Oh mäi Gott, wann ech dës ka stierwen, ech weess net firwat ech gestuerwe sinn, ech, well ech einfach am Moment ultra schlecht sinn. Oh, lo steet se hei uewen, wëlls du mech verarschen? Sou, lo freck dach endlech! Natierlech stierft deen do net, gell? Weess de wat, ech schaffen einfach hannenduercher. Oh, wat hunn ech dach d'Flemm. Do ass eng Leeder opgaangen. Gutt sou. Komm, klamm rop! Da klamm dach rop, du Idiot! Oh, dee Typ steet zersackt, gell? Wéi kréien ech dee fette Roboter do freckt, gell? Ah, dat schéngt eng bësse méi laangwolleg ze ginn. Sou, wou bass de, Fettsak? Du kriss der fir d'Frecken net futti, gell? Da freck dach! Äh, muss ech wierklech op den drop klammen oder sou, gell? Ech si mer guer net sécher. Ech wette wann ech no bei dech kommen, da kanns du, dann mëss du näischt. Oh, mir frecken hei. Heavy Robot, steet do näischt driwwer. These are heavy class military grade robots, the state of the art in the field of advanced mechanized unit design. Carry super laser cannons and. Hmm. Hmm, ech mengen ech hunn eng Idee. Ech géing awer elo soen, mer maachen eng kleng Paus an da gesi mer bei der nächster Kéier, ob ech e packen oder ob ech erëm ofkacken. Ech hoffen dir bleift mat dobäi. Bis déi nächst Kéier. Ciao a Merci.